Hello, welcome to my channel. Aji apni khan ke ekdam bhal morning ekta te ekta message nisna aru ekta experiment kuribo karne aha laga ase. Naga manu khan ajikali sob manu etu kidney stone bimar hoi kena dukh pa khan bishi ase, aro etu laga sob manu para etu laga problem tu koi na huni thake. To moi bi, as a YouTuber, moi bi kineka etu asal ki laga ase na, aro sasta para moi etu ke kila dawai khaile bhal hobo na koina moi bi eneka search kurina, Google kurina, YouTube kurina gura time te ekta kidney stone ke bhal hobole ekta dawai ase, aro moi khan osor te ase, moi khan bi etu ke banai na pabo koina, poisa kharcha na kurina eneka ekta moi eneka pa para apni khan etu laga dekhabo koina aji moi eneka kheti te eneka aha laga ase. To apni khan etu moi experiment kuri kena apni khan etu ki ase na koina apni khan etu ek dekhai dibo koina aha laga ase. Etu karne apni khan sai thakibi moi ki kuri ase, aro etu apni khan parile apni khan bi kosis kuri sabi, etu na nai, aro by chance apni khan sai kena bhal ase kuri comments bi kuri dibi. To aji apni khan ke etu kidney stone karne local medicine etu moikhan ke available hua tu ki ase koile tu etu kol ghas laga pani etu bhal ase koi ase research opor te. To ena kati dia ase. Research opor te koa tu etu kol ghas laga pani te potassium koa etu khan bishi thake. Etu potassium etu manu laga body te ase koile aro etu manu laga urine te etu ase koile etu para etu calcium aro calcium para form kura etu calcium laga crystal stone aro etu mane moikhan etu ke kidney stone koi. Etu khan ke form nakuribo karne etu potassium tu bishi bhal kam kuri koi. Aro kunba manu etu already etu pathor form hoi thaka khan ke bi etu potassium etu kol ghas laga pani etu khaise koile tu etu khan ke bhanga bi bhangai di aro norom bi norom di kuri di koi kena research te eneka koi ase. To apni khan bi etu video sai sabi aro eneka try kuri sabi. Kineka banabo koile apni khan etu video ke dekhai di ase. Etu kol ghas kati kena bithor te thinda kurina rakhi di ase. Aro etu ke etu olop fresh hobo karne etu jeera koi, etu jeera khan lagai di ase. Aro etu opor te eneka bon kuri kena rakhi di ase. Aro eneka next morning te aha time te pani nitu type etu ke full hoina pabo. Etu pani uthai kena morning te eneka ekta ekta cup nishina khai kena eneka Etu full ase. Etu kidney stone laga problem tu solve hobo pare koina manu khan la research eneka koi ase. To Naga manu khan bi kun manu kidney stone dekhai kena problem te thaki ase. Eneka next morning utha time te patient photo bana paise. Etu pure, ekdam pure. Eku nai, simple pani ase. Etu karne apni khan bi etu ekbar tu practice kurina try kurina saise koile bhal hobo naki koina apni khan ke etu video banai dia ase. Aro apni khan parile etu video tu share kuri dibi, aro apni khan bi etu practice kuri sabi. Full pai ase, full. Olop olop. Etia apni khan ke etu kol ghas laga pani etu olop khai kena dekhabo. Moi alak laga ase. Apni khan ke khai kena dekha nai koile apni khan biswas nohobo, etu karne olop moi bi khai kena dekhabo de. Kina taste ase moi bi najane. Moi bi manu la YouTube sai na kura ase de. Taste tu eku taste nai, mane simple ase. Olop kha piche te olop kina kobo, olop dry hua nishina muk na ena feel tu ahe. Hoile bi iman kiba tu iman biya taste bi nohoi, iman bhal taste bi nohoi, olop pani nishina ase. To apni khan bi etu bhal ase na nai khai na sai sabi. Sabi na, ena full loi ani, iman full loi ani anise. Jua kali banai rakhi dia to iman full paise. Olop sticky nishina ase de pani to. Filtering process. Sabi na, hoile bi ekta jaga te giri ase to. Oi, sticky ase to tai. Oh, olop sticky hobo pare na. 1 liter pabo na nai? Etu kiba laga para ase, bishi sticky howa tu. Sticky para ase. Soap khan laga para ase. Acha, etu laga na hoile sticky nai naki? To etu thakise moikhan kidney stone problem etu solve kuribole ekta local medicine toh nijor ghor te pa laga toh apni khan bi try kuri sabi.